Probably the reading of the Bible is not really that important. Para man yun na o basta lang read your Bible. That is very, very possible and continuous if we understand. Okay, nakakaibat kita mo ay lumiwas. And we will so, importante mga kaisunan, ang tulong sa Diyos. Just imagine, no? Kung hindi ka mamamahaw, sa iyo, mamamahaw na rin ka kabe. Isa sa mga, okay, wag kayo mamamahaw. Okay, so, sa may breakfast, sa may bakit ikurol. Tukon na. Alas this. Ang ay pag-board guys, ang ayaw. Okay. Wala kang pagkaon sa mga kaisunan, tuluyan. Kung iluya ka, kung saan na lang, sa imong kagutom, sa imong kaluya, maski kung saan na lang, ako naman ang correct, maski paawa na kautom kayo na sa kagutom na. Wala yung sunod, kung iluya ka, wala kang sunod, gani na kaayo sa okay? Yeah. Ang Diyos, salamat sa pag-usapan. Kung sinaaman na lang sumunod sa mga go to the church and resort. It takes 7 nights. Kumala sa kanya. Please you. Jesus, and we pray. And God bless you. Don't forget to read your word. Okay?
Ayong buntag mga igsuon sa Ginoo. Good morning. Kumusta man mga kaigsuonan? Ayaw na ba? Salamat sa Dios kay lain usab na Domingo. Ug nakita na punta ug kita makasimba sa ato ang buhi nga Dios ini na pagtagon. Manindog ta og atong ilamano, idusta ang mga kaigsuonan. I'm blessed. I'm blessed. I know that I am. Because Jesus is the joy of my life. I'm blessed. And I know that I am. God's promising to give us life. I'm blessed. God will give me. And He'll do whatever I do. Doesn't get happy to us. All of my I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed. I know that Christ Jesus is the joy of my life. I'm blessed. I know that because He's promised me His life. I'm blessed. Because He walks with me and He's seen whatever I do. There's nothing happened to us. I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Are you blessed? Amen. Praise the Lord. Amen. Please be seated.
Palihog manindog. Sulod sa imong templo, O Diyos, na malandong kami sa gugma mo, mawalay paglupad. Gidayi ka sa katawan sa tanang dapit, o ang imong gabantog milugpog sa tibuok kalibutan. Kining maong Diyos, mao ang atong Diyos, samtod sa kahangturan, o giyahan kita niya sa tanang panahon. Atong awiton ang awit sa pagdayig, tugutin Diyos, kining dila ko mag-awit. Magaputa, balaan na mga Diyos, nagiya sa tanang mga butang, ilabi na sa among mga kinabuhi. Pasalamaton kami kanimo. Salamat sa imong gugma, kang kanunay nagabugkos ka namo, diha sa panaghiusa. Ginoo, una sa tanan, pasayloa kami sa among mga sala, aron hinlo, tapos kami nga moduol sa imong presensya, niining mga taknaan. Andama kami, O Diyos, sa pagdawat sa imong mensahe, aron maliko ng among pagtuo o pagsalig kanimo. Kining tanan, among ipangayo, pinaagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Palihog manlingkod. Pagbasa sa tubag-tubag na makitaan sa Roma 5:16-71. Ug ang gasa nga walay bayad, lahira kaayo sa misangkot sa pagkapakasala niadtong usang tawo. Kung tungod sa paglapas nga nahimo sa usa ka tawo,
Ang kamatayon mihari pinaagi sa maong tao. Sa labi pagayod, pinaagi sa usang tao nga mao si Jesucristo. Busa, maingon nga ang paglapas nga gihimo sa usa ka tawo misangpot sa pagkahinukman sa silot sa tanang mga tawo. Kay maingon nga pinaagi sa pagkamasupilon sa usa ka tawo dagan ang nahimong makakasala. Ang kasuguan misalud-od pagsulod aron sa pagkadagsang sa kalapasan. Apan dini gani midagsa ang pagpakasala, ang grasya milabi pay noon usab sa pagpadagaya. Tanan karon nga mahimong sa ang sala pinaagi sa kamatayon. Ang grasya usab pinaagi sa pagkamatayo. Magahari ngadto sa kinabuhi pinaagi kang Kristo ang atong Ginoo. Good morning. So, welcome sa ato ang pagsimba nining ikaduha nga Domingo sa Pebrero. O karon nga Domingo ang nagsuot mao ni ang ato ang opening yun, no? Sa atong first week sa God's Grand Story. So nagsugod na sa mga Sunday school o mga Bible study nato sa Bradford ang atong pagtuon. And siguro sa Sunday school, nagsugod na po mo, no? May tungod sa Genesis. So, sugod na karon sa atong part 1 sa God's Grand Story. Adi ay mga pipila ka mga pahibalo, mga kaigsuunan. Sunod Domingo, ang magduma sa pagsimba nato sa mga services, mao ang ato ang Bradford Couples Fellowship. So, mao na nga in that connection, ihangyo na ko ang tanan ng mga couples, no? Mo apilta sa choir, kay ang magda sa choir sunod Domingo, mao ang Bradford Couples Fellowship. Kunya, na-practice sa choir karong Huwebes, February 12 o Sabado, February 14, Valentine's Day, 6:30 in the evening. So, katong mga young couples, apilta niini. Karon na ning Domingo, sunod Domingo. Kunya, sunod Domingo mag-igsoon, human sa 10 a.m. service, dunay fellowship ang katibukan sa mga couples. So, all the couples are invited to join right after the 10 a.m. service sunod Domingo. All afternoon, dunay event called COP Olympics. COP Olympics 2015. So, magdala mo daan na o mga isa na kay uman ang simba, mga-on niya na yung mga games sa fellowship sa atong couples network. And then, karong February 24 may suon, wala man na siya trabaho o eskwela, aduna tay new life training cycle din sa Bradford. I-andam ta ang saan na to pag-evangelize. So kung kamo di mo kibaw mo evangelize, here's another training, one whole day to train us how to share Jesus Christ to our friends, to our classmates, to our office mates. So this will help us make disciples. So 8 to 5 din sa Bradford. So palihog manita ani karon February 24. Kunya nato ang anak na simbahan dito sa Marayag, Southern Leyte, nag-celebrate sa ilang anniversary karon. So ato silang i-greet sa ilang anniversary. Pasalamatan nato ang Ginoo. Tuwa po dito si Ate Che, kauban ni Pastor Rex Taveros para mo dala sa mensahe nato dito nila. And then
ang youth, doon na po yung mga line-up of events, kinsa yung mga youth din na, check sa mga kalihukan. February 13 na youth rally, 5:30 in the afternoon. February 14, doon na True Love Waits na seminar. 9 in the morning to 4 in the afternoon. February 21, evangelism training, and then February 24. And then, alam sa mga magplanong magpakasal. Ikinsa man yung nagplanong magpakasal. Magpakasal mo usap? Doon na tayo pre-nuptial seminar alang sa tanang nagplanong magpakasal karon nga tuig. Ha? So, either inyong wedding month is this February or December. Kung this year mo magpakasal, non-requirement yun yung appeal mo sa atong pre-marriage counseling seminar. Magsugod ni karong February 12. Okay? So, tingubon ni siya. Ha? So, katubisan, pastor, o kami ka-decide, dahil may appeal na lang daan. Kaya, bisan pag maka-decide kung sunod tuig pa mo, ang seminar mo dyan po mo, para mausalan din na to. Ha? So, upat ni siya ka-session, biblical portrait of marriage. And then sa uban pa ng mga announcements, make sure that you bring home a copy of the weekly bulletin. Aning panahon na atong awiton, atong awit sa pagpangadya. Atong aplihan ang atong mga Biblia, mga tekstunan, at tutas sa Genesis, Kapitulo 12, versikulo 1 ngadto sa 5, ug agi o pagtahod sa balaang tulong sa atong Dios, yangyo nako ang tanan sa pagtindog. Kung si Yoba miingon kang Abraham, pahawa ka gikan sa imong yuta o gikan sa imong kaubanan o sa balay sa imong amahan ngadto sa yuta nga akong igapakita kanimo. Ug akong pagabuhaton kanimo ang usa ka dako nga nasod. Ug ikaw pagapanalaginan ko ug pagapadahon ko og ang imong ngalan ug mahimo ikaw nga usa ka panalangin. Ug pagapanalanginan ko ang mga magpanalangin kanimo ug ang mga pangimaraot kanimo pangimaraoton ko usab. Ug diha kanimo pagapanalanginan ang tanang mga kabanayan sa yuta. Mao nga miglakaw si Abram ingon sa gisulti kaniya ni Yoba o milakaw uban kaniya si Lot. O si Abram may panuigon na kapituan o 5 ka tuig sa paghawa niya sa Haran. O gidala ni Abram si Sarai na iyang asawa o si Lot nga anak sa iyang igsuon nga lalaki. O ang tanang kahimtangan nila
na ilang nahipos o mga kalag na ilang natigom sa haran. O milakaw sila pag-adto sa yuta sa Kanaan o ningdangat sila sa yuta sa Kanaan. Ang Diyos magapanalangin kanato sa pagpamati sa iyang pulong, maglingkod ang tanan, makampo kita. Salamat o Diyos among amahan, niining lain ang usab nga adlaw sa pagsimba. Salamat Ginoo sa mga panalangin nga among nadawat gikan kanimo sa niglabay nga mga adlaw. Salamat sa mga panalangin. Salamat sa grasya. Kabaw sa tanan, salamat kaayo kay ikaw mahigugmaon na Dios nga imong ipadala ang imong bugtong anak na mao si Jesucristo. Siya namatay sa cross aron sa pagbayad sa among mga sala. O sa tanan naming salig kang Kristo, dili na sila mamatay, magiagom sa kalayo sa impyerno, Pinoon makabaton kung kinabuhi, walay katapusan. Salamat ni anak na grasya o Diyos, kay imo kaming giluwas. Salamat kay karong adlaw, imong pagabaguhon ang among mga pagtuo, imong pagabaguhon ang among mga kusog, imo kaming panalaginan o Diyos. Aron nga maandam kami sa lain usab nga mga challenges ini nga simana. Pasayloa kami sa among mga sala o Diyos. Kami nagaangkon na nakasala kami kanimo sa among mga gipangsulti, sa among gipanghuna-huna, sa among mga gipangbuhat. Limpyuhi kami Ginoo, putlian kami, pinaagi sa imong balaan nga Espiritu. Tabangi kami karon Ginoo nga masabtan namo ang imong pulong. Giyahin kami, buksi ang mga kasing-kasing o una-una. Aron nga masabtan namo ang imong pagtulunan. O kami mutubo diha sa among kaalam, mutubo kami sa among spiritual na kinabuhi. Ako nagaampo Ginoo sa tanan nimong mga anak na nagbaluyahon karon. Ikaw magatambal kanila, hikapa sila sa imong balaan ng mga kabot o Diyos, aron sila makabaton sa grasya sa imong pag-ayong. Among gidala sa pag-ampo ang mga igsoon namo nga adunay mga problema sa kinabuhi, tambagi sila Ginoo, tagai sila sa ilang mga panginahanglan, Lord, biyahe sila nga masabtan nila ang imong kabubuton sa ilang mga kinabuhi. Amahan, ako nag-ampo nga imong panalanginan ang imong mga anak nga dili silang maglisod-lisod, nga makit-an yun nila Ginoo ang imong plano alang sa ilang mga kinabuhi. Kami nag-ampo nga panalanginan ko nimo ang among simbahan, ang Bradford Church, nga padayon unta kini nga motubo nga iglesia diha sa among pagpangalagad kanimo. Tabangi kami nga ang matag membro niini mobuhat sa iyang mga buluhaton. Karon nga daghan pa nga mga kalag ang among nga madala diha kanimo. Lord, ako pa kaayo ang buluhaton, daghan pa kaayo nga mga katawhan, ang angay imbitahon, ang angay paggasangyawan sa maayong balita. Apan ang naghimo ni Jutay ra. Busa ako nag-ampo nga imong hikapon kaning imong mga anak karon nga kami mubuhat kay base mo balik na si Kristo Jesus. O ulahin na ang tanan, wa mi nahimo alang sa imong gingharian. Busa tabangi kami nga ang tagsa-tagsa mohimo gayud sa pag-disciple o pagtudlo o pag-share sa gospel, sa ebanghelyo. Aron na daghan pa ng mga katawhan ang maluwas gikan sa ilang mga sala. Panalangin niya ang mga programa, ang mga Bible studies, mga B groups, ang among mga kids ministry o youth ministry, ang men and women, uban ni sila Ginoo, ang among seniors, ang mga choir,
Gamita kining tanan nga mga kalihukan sa imong simbahan, Lord. Karon nga kaniga iglesia mo tubo pa. Mo dako pa ang among mga makampo nga mga buluhaton alang sa imong ginagana. Kami nag-ampo sa among mga outreach programs. Aduna kami church planting, Ginoo, na paghimuon sa konsolasyon. Nag-ampo kami nga ikaw magkauban ni Pastor John dito na imo siyang providan sa mga katawhan na makatabang niya ang among church planting usab dito sa Lapu-Lapu, sa Mandawi o uban pa dito sa South. Amahan tabangi kami nga magabot kining 2020 vision nga sa tuig nga 2020 adunay 20 ka mga bag-o nga simbahan ang matukod alang sa imong himaya o kabulugon. Sa among pagpadayon karon sa pag-ampo, idala na mo pag-ampo ang among nasod, panalangini ang Pilipinas o Dios, ang among pangulo, giyahi siya Ginoo, kay daghan og mga problema kining among nasod. Liguna ang among gobyerno, ang among military system, tabaki sila Ginoo, ang masanta kining mga dautan ng mga elemento sa among nasod. Giyahi kami Ginoo. Ug labaw sa tanan iampo na mo ang spiritual revival for the Philippines. Nga kini nga nasod mo ilagayon kang Hesukristo na among Ginoo nga Manluwas. Kay diha sa ngalan ni Jesus kini tanan ang misalin. Amen.
Good morning once again. Are we ready for God's Word this morning? Di pa ta magsugod mong igsuon, ako lang i-announce again that we have a recent church planting sa Consolacion, and sa idukol sa Consolacion. So, can I see the hands of those of you living in Consolacion, in Liluan? Kinsa may naado diya nakita, Liluan, Consolacion, or maybe kanang before sa Consolacion. Okay? Now, please see Pastor June. Pastor June, kundi Yado. Okay, na si Pastor June. Atong pakpakan si Pastor June. Kay nangitag tabang si Pastor June na to, kinsay mga kauban na to sa simbahan haron. Of course, pwede mo makasugod o Bible study. He will visit you, or maybe you can introduce him to some of your friends. Aron nga masugdan nato atong church planting dito sa Consolacion. Because soon, Consolacion will become a city, no? Naku naman, una naman ang SM dito, so city na kita. And that's where we are heading. Kung asay na mga daghang tao, we go there so that we can plant the church of our Lord. Alright, mandita sa God's grand story, His Word, your life. And part 1, we will talk about the life of faith found in Genesis. So, siguro ang uban ninyo, wapa kay kasabuton sa maning God's grand story. This is the story of God's salvation plan maning suod, no? Nga nagsugod sa Genesis hangtod diha sa Malakay. And kini atong i-go through the manual, this will help us understand the whole Old Testament. So ang first week, sa uban ninyo nga wala pa naka-sugod last week, dunay devotion na rin, magsugod na ni ugma sa buntag, no? So day 1, creation and fall. Ang uban ninyo nga nagsugod last week, magsugod na mo sa inyong week 2. Right? Through this study, we will learn the story of God's redemption, of God's restoration, and then it will culminate with the plan of God sending the Messiah, Jesus Christ, our Lord. But first, we start with Genesis. The word Genesis in Hebrew, it means beginning. So there in the book of Genesis, we find the beginning of the Word. Genesis chapter 1, He creates ang Ginoo ang heaven and earth in 6 days. Genesis chapter 3, nagsugod ang sala, remember, the fall of man, natintal si Adam o si Eve sa serpent, ug mauto nga dili lang kay si Adam ug Eve nakasala, ang tibuok kalibutan na usab mao na nga ngano man ang mga leon mamaak, mga bitin, mga mananap mamaak, ngano man nga dunay patay. It's because of the fall. If you study Genesis chapter 1, sa wala pa ang sala, igsuon sa kalibutan, mga igsuon, peaceful ang kalibutan. No? Ni lamog, dili mo paak nimo. Kay before Genesis chapter 3, ang lamog, ang ilang kinaon zaman, plants. All animals, plants. But then, because of sin, because of the fall, muna nang nagawas na nang mabangis ng mga, nanay mga sakit, nanay cancer, nanay mga bacteria, and muna ni resulta karon, kubot ang kalibutan. Okay? Now, ang Genesis is divided into 2 parts, 4 events, 4 creation, or 4 people.
Ang first part, Genesis chapter 1 to 11, diri mo makita ang 4 main events. Unsa man ning events? Creation, and then nang fall, and then there's the flood during the time of Noah, and then the nation. Chapter 11, Tower of Babel. Remember? Diyan nagsugod nganong lain-lain og sinultihan ang mga tao. If you read Genesis 11, nganong nagbuwag-buwag ng mga tao. Ngano man, kaya gi-confuse sila sa Ginoo. Kaya ngano, ang mga tao at that time, they speak the same language. Unya, nagplano sila na magtukod o taas kayo na turi, kabuton ang langit, o gusto sila na makitupong sa Ginoo. Sa ato pa, man was filled with pride. Kung ingon ang Ginoo nga dili ni maayo, ug mao na gi-confuse sila sa Ginoo, ang mga tao istorya naglenday mo na nagkatag. Mao nang the beginning of nations. Genesis 12 to 50 mga igsoon, nagsugod diha ang plano sa Ginoo pagluwas sa tao, starting with Abraham. So 12 to 50, you have Abraham, 4 people, Isaac, Jacob, and then Joseph. So, ning end ang Genesis, na namatay si Joseph, mao na pagsugod nimo sa Exodus, mo na po neto isgutan next week. So, we will focus our attention this morning on Abraham. Okay? Nga naman, kay nagsugod ang Ginoo sa iyang plano sa pagluwas sa kalibutan, pinaagi sa usa ka tawo. It started with one man, and that man is Abraham. No? He is known as the father of faith. According to Genesis 15 verse 6, Abraham believed the Lord and he counted it to him as righteousness. Minyunta nga naman na sa tanang tao sa kalibutan, sa kadaghang tao, ngano ang ipili sa Ginoo si Abraham. Nganong di man ang imong lolo? Nganong di man ang akong lolo? Nganong si Abrahaman? Wata kibaw no unsay nang Abraham? If there's one thing i-reveal sa Bible, maora ni si Abraham mintuo sa Ginoo. Naa siya'y faith. Kung mao na itong isgutan ng igsoon, ang faith. Say faith. Ang faith ng igsoon, this is what the Christian life is all about. From beginning to end, the Bible says we are saved by faith. Ephesians 2:8 and 9. The righteous will live by faith. Romans chapter 1 verse 17. Sa pag yun, we live by faith and not by sight. 2 Corinthians 5:7. God chose faith to be the primary basis of relating to Him. No? Wala na lain pa nga way na ang tao makigrelasyon sa Ginoo. Sarap? Pagtuo. Mao na importante kayo ng pagtuo mga igsoon. Mao na sa Book of Genesis, gisugdan diha pagpaila sa Ginoo na kamong mga tao nga nakasala nako, makabalik na mo nako kung kamo adunay pagtuo diri kanako. And that is why in Hebrews chapter 11 verse 6 atong basahon together, and without faith it is impossible to please God, because anyone who comes to Him must believe that He exists. Nagingon ang nagsulat sa Hebrewanon na imposible sa tao na makaduong sa Ginoo, makahimaya niya kung walay pagtuo. That's why importante ng pagtuo. Ang pangutana, unsa man ang kinabuhi sa pagtuo? Unsa may gi-require sa pagtuo? Nganong si Abraham, siya man ang ipanalanginan sa Dios. Siya man ang nagpuyo sa kinabuhi na anaa sa pagtuo, no? Now, we will learn from the life of Abraham what it means to live a life of faith. Alright? So, are we ready? Now, unsa may requirement? Dunay tulo ka mga requirement na makita nato sa kinabuhi ni Abraham. Harong ikaw o ako, we can live a life of faith. Alright? So, are we ready? Okay, number 1. A life of faith requires what? Living your comfort zone. Muna yung una na itong makita sa life ni Abraham. Genesis chapter 12 verse 1,
Ingon ang Diyos, the Lord said to Abraham, Abraham, leave your country, your people, your father's household to the land I will show you. Now, tibanan na ito may soon nga si Abraham, ang iya yung ginikanan si Terah, yung papa si Terah, asa ginis na kasugod, they live in the land of Ur, you are. No? Naanak sa present-day Iraq. Okay? Ang Ur. Ang Ur is a fertile place. Dato kayo silang Terah, silang Abraham. Maayo kailang pagkabutang ito. Apan kung sa isultis Ginoo, biya. Leave your comfort. So Abraham went as the Lord had told him, and Lot went with him. Abraham was 75 years old when he set out from Haran. So makita na ito mga igsoon that faith requires living. Sometimes living people, living positions, places, even living our life of pride. Gipakita diri sa life ni Abraham mga igsoon that if you are going to have a relationship with God, it must be a pilgrimage of faith. There must be living from the old to the new. If we are going to live a new life, we must live the old. Why? Because it is impossible to live together the old and the new. Nakita sa Ginoo na Abraham, I can use you when you are in Haran, but you can be more useful to me when you are in Canaan. Mga igsoon, sa pagsunod na ito sa Ginoo, sometimes, natay mga biyaan. It's impossible to be a Christian and remain the same old life. Diba? Ingon si Jesus, you cannot put new wine to old wineskin. Diba? There has to be living. And when God called Abraham to leave, wala na ito yung mga ingon si Abraham, Lord, dagain ko 6 months to prepare. The Bible says, the next morning, he left. So sometimes we can't rely on preparations and plans. We just have to listen to him. Because that's what faith is. Faith, mga igsoon, is obeying God without asking why. And sometimes it's so hard. That is why a lot of Christians today are not experiencing the blessed life that God promised in the Bible. Ano? We are not willing to leave our Ur, our Haran. Ano man, ganahan ta nga mosunod sa Ginoo, pero kung ani gyapon atong mga lifestyle dito ni biyahan namin man eh. Now we need to understand also my lifestyle guys sa Haran. If you're going to study, if you go to some commentaries, and what is the life of Haran and Ur? It is a life of paganism. They are so rich, they have everything there. Life there is worldly. And it's so hard to have faith in God when your hands can reach so many things. Diba? I don't know ni mo mga igsoon. What Ur does God call you to live today? Kung sa ka na lugar like Abraham. Abraham was called by God. Abraham, leave Ur, leave Haran. Go to this place. Nga naman sa Canaan. Sa Canaan, so may natin to. Wa siya lugar, wa siya parinti. In other words, this is what God is saying. I want you to live your life of self-comfort and self-sufficiency and be in a place where you cannot depend on anyone except me. That's the life of faith. God wants us to depend on Him. Not 50%, but wholeheartedly. Mga igsoon sa inyong kinabuhi karon, asa naman ka? Nabot na ka sa Haran? Or nabot na ka sa Canaan? No? God wants us to live. Number 2, makita nato sa kinabuhi ni Abraham. Second, lean on God's covenant. Not just leave your comfort, lean on God's covenant. This is what God told Abraham.
Okay, verse 2. I will make you into a great nation. I will bless you. I will make your name great, and you will be a blessing. I will bless those who bless you, and whoever curses you, I will curse. And all peoples on the earth will be blessed through you. Unsa man na igsoon? That's what we call the Abrahamic covenant. Unsa man ang covenant? A covenant is a solemn oath, a promise. Ang Ginoo ning saad kang Abraham, na kung mubiya ka diya sa harang Abraham, padaghanon ako ang imo ang kaliwat. Pero nagkatawa si Abraham, ano man, so ako pagdaghan Lord na 75 na ko. Okay? Di nato na di nato na underestimate ng 75 kay ang 75 makaanak pa na. Pero ang problema, ang asawa. No? Ang asawa. So, usawa mo na Lord. But then sometimes God promises big things and we laugh. Pero unsa may lesson? Lean on God's covenant. Sa ato pa, unsa man lean? Salig. Okay? When God called Abraham, he was just 75 years old. And take note, unsay saad ni God kang Abraham? Una, I will make your name great. Tanawa ang langit kung unsa kadaghan ang stars, tanawa ang balas kung unsa kadaghan, inana kadaghan hindi mo mga liwat. I will make you into a great nation. Unya ingon si God, I will bless you. No? I will bless you. Nindot ka ng word bless, no? In Hebrew, that's the word biraka. No? Biraka. Birahunti ka. Murang ana ba? Biraka. Ano na biraka? It means that I'm going to supply you. You will not need anything. I will save you from that land. Okay? And I will bless the people who will bless you. O yan, here's the amazing thing. Tanawa ni katapusan, tanawa ni tumoy sa saad ni God kang Abraham. All peoples of the earth will be blessed through you. Kaya ba mo ka mga igsuon na it took God 25 years to fulfill that promise to Abraham. Kanus pila edad ni Abraham sa diyang nanganak na si Sarah? 100 years old. 25 years in the making. Pero kay ba ba kang naigsoon na this promise of God to Abraham was fulfilled by God 2,000 years later. No? Exactly 2,500 years later. Because ang gisaad ni God kang Abraham si Jesus Christ. No? Kung sa isulti ni God kang Abraham, and through you, pinaagi nimo, all the peoples of the earth will be blessed. Everything about the nation of Israel, everything about the Christians hang on that promise. Why? You and I now are partakers of the blessing of Abraham because of our faith in Jesus Christ. Bisag dili pa mga Hudiyo, mga igsoon, we become partakers of the Jews. Why? Kung ningsalit ka ni Jesus Christ karon sa imong kinabuhi, nan ang saad ni God kang Abraham imo karon. Amen? Mo nang na-realize that all peoples of the earth will be blessed through you. The world was almost Christianized, almost fulfilled. You know, the fulfill ni Lord ang iyang promise sa Genesis 12, chapter 12, verse 3. All peoples of the earth will be blessed through you. Mauna na ang saaday ni God kang Abraham. Mauni. Na Abraham, gikan nimo, starting from you, it will come from your lineage, the Savior, the Messiah of the world. From your blood, from your flesh will come my son. Mauna si Ginoong Jesus na tao gikan sa linya ni Abraham. Amen? Lean on God's covenant. Through faith in Jesus Christ, the offspring of Abraham, we become partakers of the Abrahamic blessings. Mao na so bisag ikaw di ka Hudiyo, no? Now lang siguro nimo murag Hudiyo. Diba naman tayo term na now I'm murag Budas.
Okay? Dili na siya nilhan, ha? Kaya kanang name na Judas, it means praise God. Muna yung meaning. Ang kinaiya lang ni Judas, di maayo. Okay? So, bisag ditang na uniyo, upon kung nagtuong ta kang Jesus Christ and so on, we become what? Partakers of the covenant. Right? Kung saan magikinahanglan na to, iginahanglan lang yung mag-exoon na musalig ta. Lean on God's promise. Look at Genesis 15:5. Did he reinstate ni God ang iyang promise kang Abraham? He took him outside and said, look at the heavens. Count the stars if indeed you can count them. And he said to him, so shall your offspring be. Abraham put his faith in the Lord, and he credited it to him as righteousness. Okay? Now, nag-wait ba yun si Abraham? Tanaw na itong sa isulti ni Paul in Romans 4. Against all hope, Abraham in hope believed, and so became the father of faith. Take note, against all hope man. Without weakening in his faith, he faced the fact that his body was as good as dead. Gurang na yun. Wag na kistatay. No? Since he was about 100 years old, and Sarah's womb was also dead. Pero nga naman, kung sa isultis Biblia, yet, look at this, he did not waver through unbelief regarding the covenant of God or the promise of God. Bisan pagtanaw niya, no? Kung iyang ikumparan ba, kung praktikal lang, di naging praktikal. Pero ang Ginoo, di man mo respect kung praktikal. Ano naman? Because He will honor His promise. Amen? So makita niyo sa kinabuhi ni Abraham, kini mo ni praktikal. Di yun. Pero kini promise ni Ginoo. Asa man siya ni-claim? Sa practical or sa promise? Sa promise and so on. Because that's what faith is. Practical, ang practical and so on, mo nang to see by sight. Di ba? Mo nang yung practical ba? Kanang for the practical, that is by sight. Faith is trusting on the impractical. And the Bible tells us, he did not waver through unbelief regarding the promise of God, but was strengthened in faith and gave glory to God. Take note, being fully persuaded that God had the power to do what He had promised. Mao na kung igsuon nga nadawat ni Abraham ang saad sa Ginoo nga naman. Kay wa siya ning tan-aw sa iyang kaluyahon, wa siya ning tan-aw sa kaguragon sa iyang asawa, ning tan-aw siya sa gahom sa iyang Dios. The same with us. Maybe you are going through some situations in your life that your health is not good, your family is not good, your business is not good, your marriage is not good. Kung tanaw las praktikal ay wa na kay ayo. Pero dili ang atong praktikal tanaw ni Igsoon, kundi ang promise sa atong Ginoo. Amen. Amen. Lean on God's covenant. Muling on ta kung Igsoon. Muna, what is God saying here? Do not doubt my power to do what I promise will do to you. That is faith, Igsoon. No? Muna ingon ni Jesus na kung na kay faith, you can even do the impossible. And this is not faith on yourself, ha? Faith in God. Amen? Muna nga, leave your comfort. Kung saan nga comfort? Leave the comfort of self-sufficiency. Kaya bang nagsalig na tas itong kaulingon? Lean on God's covenant. Because faith is leaning on God's power to do what He has promised to do. Amen? Amen. Munang gitawag na ito ng faith. Kaya ang faith, huwag nagkasalig sa atong makita. Nagsalig na sa di na atong makita na Diyos. Amen. Amen? Muna nga, kung sa man ang problema ang imong gidaladala karon igsoon. Muna ingon si God, no? Isaiah 33. Is there anything too difficult for me? Ingon ang Ginoo, doon na ba'y lisod para nako? Wala. Nananawa pa man ka nagsalin na ko. Kunin ko sa Ginoo, then lean on me. Kanang imong mga tuhod mga igsoon, wala pa na nakubalan sa pagluhod. Kubali na, luhod. Because there are things
that we cannot do with our hands and with our feet standing. But then so many things are done when our knees are kneeling. Has the power of God. Lean on God's covenant. Number 3, let go of your most hustling. Tiyaw, no? After 25 years, Abraham received his promise. Nataw si Isaac. Excited kayo siya, no? Imagine, 100-year-old na ka, na kay anak. So para ni Abraham, ang iyang pinakadaghan mga karnero, baka, magnanapa siya mga lipon, wa ato tanan. Nga naman, what became the apple of his eye is Isaac. No? Mauni ang saad sa Ginoo. Okay? But then, kung sa may gibuhat sa Ginoo, this is the twist of faith, no? Usahay ba, si Lord ba? Na mga twist of faith, no? Kasuway mana, na naibuhaton si Lord, si Juan, yung iyong ka, Lord, nag-joke ka, Lord. Huwag ko nagkatawa, Lord. Yan naman, because sometimes God demands big things from us. And look at this. Let's jump to chapter 22 in Genesis. Take your son, your only son, whom you love. Diklaro yun ha, whom you love. Kaya bawag yun ang Ginoo, anak. Huwag matako sa Ginoo. Go to the region of Moriah. Okay, now, ato sa ning i-post naman. Anong Moriah? Moriah is 5 miles away from them. It will take them 3 days travel. Okay, kung ikaw, Abraham, Lord, pwede mo kung maghalad diya sa likod, Lord. Diba? Lord, naaraman ko sa Aurelio. Pwede mo kung maghalad din, Bradford. Anong ato mong gibdid mo sa konsolasyon? Kalayo manadto. Diba? Sometimes si Lord ba na ipabuhat ng katawanan? Pero sa may itong buhaton, do we have other option? No. The only option is this, obey. Obey. And probably, no, we do not know, but God was giving Abraham more time to think. Diba? Paglakaw nila, sige, struggle yung kinabuhi. Lord, imo gining tinagwa. Kasi, ingon siguro, nag-struggle siya. Lord, if you need 100 slaves, Lord, napay 100 slaves, pwede na ko ni-offer niyo. Lord, kung bigag, linibo ka baka, na ako'y linibo ka baka. Pwede ka nilang sa Lord. Nga si asa aking yun, Lord. Ay, saan ka-joker man mo, Lord? 25 years na imong gihatag, niya parang imong baon. You know? So says Ginoo, sacrifice him there as a burnt offering on one of the mountains, I will tell you. And Abraham had a choice between what? Leaning on God's promise to what? To give him more children, more, you know, make him into a great nation, or letting it go. Asa man na ni Lord. Nagsaad ka, di man, hindi kuha. Okay, now question, what would you do if God wants you to give up something so dear to you? Now, let's see here, no? Here's the perspective. God knew that in the heart of Isaac, or in the heart of Abraham, if there's something that can stand in between him and God, it's Isaac. If there's something that would get his attention, it's Isaac. If there's something that could be an idol in his life, it's Isaac. Nga naman, tuan na tanan ang iyang kasing-kasing. Because that's the meaning of a God. What is a God? A God is anything where you put all your heart, your devotion, your resources, your time. That's a God. Mauna kung igsuon, if there's something that we put all our efforts, our time, our resources, then that becomes a God. And God was telling Abraham, Abraham, I give you the gift, but you know what, Abraham? There's a danger here that your focus would not be on the God, but on the gift. There's a danger that your love now is on the gift and not on the giver. In which cases, mo na nito sa tao. Magsigitan ako, Lord, i-bless ko, Lord, i-bless ko niya. I-bless ta ni Lord, pag-bless ni Lord na to, ang atong time, atong resources, asa na? Ito na. Lord, di ba? Sa pobre pa ta, gabay na itong sweldo, hala, taga Domingo, naglugod. Naadami, makita na ko, ang igsoon.
Gitubag sa Ginoo, nadatong na, nindot ng trabaho. Wa na tayo mga lungod, wa na tayo mga simba, ano ba, nagbiyahe. No? Tuwa, busy kayo, na engagement. Nag-travel. Na yung mga bisita di kasimba. What happened? The time now is focused on the gift and not the giver of the gift. And that's why God is testing his heart. Mga igsoon, unsay pinaka-precious sa imong life karon? Di ko kalimot aning story ni Abraham. Why? Because, again, I've shared this testimony again and again with you. It's not easy when God somehow will take the very person that you love. Right? Maybe it's so easy for you to let go of a job, of a car, but when it's a person that you love, you would not do it. Okay? And you know what happened last year, no? When Josh was diagnosed with a very rare disease, life-threatening disease, I don't want to imagine, I don't want to talk, I don't want to imagine about Abraham, pero gusto yun si Abraham. And I've been struggling with God. Lord, I'm not Abraham. If Abraham could offer, immediately Isaac, I could not give up my son Josh. And it's so hard, no? It's so hard for me to imagine losing a son. No? Lord, paalam ko ba na yun lang? Kuli ako na lang, Lord. Okay? It's a struggle. And dili na mo ma-avoid nga scenario. Ano ba? Because it's in the Bible. And I remember Ati Daday, no? Dr. Galindo, when I shared it here and after the service, ingon siya, Chakoy, mao gina kami koy, amo nang intrigo ang mga anak sa Ginoo. Amo na nagibutang sa mumay nga ang among mga anak iya na sa Ginoo, ipauwang ra na. So that kung masakit silang tulip, silang dudong, masakit na gamay, ready na mi, Lord, is this the time you're going to get them? Because after all, they are only stewards. Until time let go. Nga naman, because God wants us to see na He wants our loyalty. Amen? He wants all our love. Hindi siya gusto mamawa. And yet, matanaw niyo sa life ni Abraham, when God demanded for his son, okay, niyon ba si Abraham, Lord, can you give me 6 months to enjoy with my son? 6 months lang, Lord, and then get him. Kung sa may sulti sa Bible, early next morning, Abraham got up and saddled his donkey. And we don't see here na nag-struggle siya, but there was so much struggle in Abraham. Abraham took the wood for the burnt offering, placed it on his son, Isaac, and he himself carried the fire and the knife. Jump to verse 7. As the two of them went on together, drama kayo in a point, no? Isaac spoke up and said to his father, Father, yes, my son, the fire and the wood are here, but where's the lamb for burnt offerings? O, naipatay. Papa, ang kalayo pa, nanatanan, nanang para sugnod. Asa ba na natong isugba? Ikaw, Abraham, so may ito ba? May ikaw, sorry. Di ba? It's so hard. I don't know. Okay? When one day God would say, you know what, Matt, I'm going to take one of your child. I would rather say, katulang sa silingan, Lord. Lord, katulang sila, Lord. Di ba? We're so quick to what? To debate, to, bargain. Lord, mas buutan pa ko nila, Lord. And then we compare ourselves. Di ba? Lord, mas bugoy ito sa katulang mo. That comes. But God is really strengthening my faith. God is strengthening your faith. If it's a matter of life and death, take note, God is not against you. God loves you so much that He wants to prepare you for the bigger problems to come. Amen?
And so, naglakaw sila. Libog yun si Abraham Jose Tubag, but I love what Abraham answered. This is what Abraham answered. God Himself will provide the lamb for the burnt offering, my son. Wa siya na makam. Tingnan na siya, God will provide. If God says it's you, then it's you. Amen? And so, when Abraham was about to strike the sun, and I'm sure it was, his hands might have been shaking. Nagkurog. And then, God spoke, do not lay a hand on the boy, He said, do not do anything to him. Now I know that you fear God because you have not withheld from me your son, your only son. So friends, that's the essence of faith. Faith is not withholding even your most costly from God. More than a faith. Okay, it's easy for us to give God what? Atong mga leftovers, di ba? Well, I can give God my leftover. Kung naalam mo yung lugar mo, simba ko. Kung na'y mabilin gamay, ihatag na ko ni. That's not faith. Anyone can do that. But to give God your very best, to give God your first fruits of your life, that's faith. Na'y may tabok na isuon. Kung sa itong makita din, this is what God is saying. Do you really love me more than your most loved ones? Mga isuon, tubago na ito na karoon. Do we really love God? Do I really love God more than Josh, more than Shanshan, more than Sharon? Okay? Now, let's try to twist the story. Nga nung di man si Sarah ang ipa-offer sa Ginoo. Pagka may mga bana, asa may sayo ninyong i-offer? Inyong asawa, inyong anak. Asayo na yung asawa. Hindi mo kadugo. Di ba? I mean, hindi mo may kadugo. So, ibaw si Lord, no? Kaya I'm sure kung iyon pa to si Lord na, Abraham, take your wife. Early next morning mo to, no? Ingon kang dili to early next morning. The next minute, ayun. Kini. Kapag-punta ni. No? But because God knew that ang pinaka-precious kang Abraham, si Isaac. Okay? So that is what God is asking. Alright? So muna, pangutan mo sa itong kabaling durang nagsuon. Do we really love God more than our most loved possessions? It can be a person. And you know what? Because God saw, okay, nakita man sa Ginoo nagsuon nga wala yung gibidhold ni Abraham ang iyang pinaka-precious. Okay, tanawa ang substitute nagsuon. Sometimes, atong tanawon ang testing ni God, but we don't see the treasure after. Treasures come after the testing. I swear by myself, declares the Lord, that because you have done this and have not withheld your only son, I will surely biraka you. Remember, biraka, bless. I will make your descendants as numerous as the stars in the sky, as the sands on the seashore. Your descendants will take possession of the cities of their enemies, which God eventually fulfilled. And through your offspring, singular, all nations of earth will be blessed because you have obeyed me. Kinsa man ang offspring? Si Jesus Christ. Through Jesus Christ, people on earth today will receive the blessing of Abraham. What a good promise. God fulfilled this promise karon nato. Mao na nga kung moduol ta ni Jesus Christ karon igsuon, di jud kanya balibaran pa-bless nga naman. Because kinsa may i-remind, kinsa may musuod sa mind ni God? Abraham. Dili siya pwede makabakwit sa iyang saad kang Abraham. Nga naman, because Abraham did not withhold his very best. Mga igsuon, here's a very good principle. God's blessings are in direct proportion to how much we are willing to let go for Him. What Isaacs do you have right now that you're willing to give? No? What Isaac?
Maybe your Isaac is, para na po, si Josh, si Shanshan. Maybe your Isaac is your own life. No? You're afraid to die. No? Ngayon si God one day, I'm going to take your life. Hindi ka, Lord, pwede sa masawa lang. Lord, mas gamit ko, Lord. Pastor ko, Lord. No? Daghan ko gamit, Lord. Diba? It's so easy for us to cling to this life. But the important thing is this. God is not, anti-joyful to you. God is not a God who wants to rob joy from you, God. But listen, God wants to remove something that will stop Him from blessing you more. Diba? So na siya point. God wants to remove that barrier. So once na-remove na itong mga idols sa kinabuhi, you know what? God can simply flow His blessings on your life. And it's a matter of obedience. Obedience. So, kung sa itong conclusion, so a life of faith is what? Living the comfort of self-sufficiency. Leaning on the covenant of God because God is a covenant keeper. He keeps His promises. Amen? Claim them. Let go of your Isaac. Let go of what's costly to you. Why? Because God is the God who substitutes what we sacrifice. Amen? You know what happened? Kung sa'yo i-substitute ni God kang Isaac, there was that lamb. Diba? Kinsa may gisimbolize atong lamb? Si Jesus Christ. Why? That explains the doctrine of substitution. Jesus Christ becomes the substitute of my sin. Instead ako mo ilabay na to sa impyerno, kinsay nag-antos para nako? Si Kristo. How can I have that kind of faith? When I trust Jesus Christ as my Lord. He is my substitute. Amen? Amen. O na karon nagsuon, I don't know unsay imong situation karon, whether napakasaharan, napay Isaac sa imong ginabuhi, gawa pa nimo gi-give up sa Ginoo. Give it back to God. And He will give it back to you as well. Amen? Iuli na niya nimo manifold. What's the conclusion of our message in this story of Abraham? God's plan of redeeming and restoring mankind began with one person, Abraham. One promise, I will bless you. And that promise requires one response. What is that response? An ongoing lifestyle of deep, persistent, and let me add, obedient faith. God is going to bless you, but He wants a response from you and me. Kung sa man ang response, trust me with your life. Salig. And I will lead you to the promised land. Amen? I don't know what kind of promised land is God offering to you. But surely, it will bring satisfaction, abundance, and joy to your life. Amen? Claim that. Trust Him now. Next week, part 2, we are going to talk about God, the God who delivers. Let us pray. Father, thank you so much, Lord, that the Christian life is a life of faith. It's so hard, Lord God, sometimes to imagine how we can survive all the challenges, and yet you have our best concern. You have, Lord God, the best for us. Salamat kayo, Ginoo. Lord, may this message strengthen our faith in you, Lord God, that we will not withhold anything that you deserve. May we give you our very best, our obedience. Amen. Amen. Pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa labing maayong hapon sa imong yuta. Atong dalo ng atong mga ikapulo, mga saad o mga halad.
Magampo ta, kinasing-kasing namong ihalad nganha kanimo Dios ang among mga kinabuhi, ingon man kining tipik sa among nadawat gikan sa imong kaluoy. Gamita kami og kining salapi alang sa pagpakaylap sa imong gugma ngadto sa tanang katawan. Pinaagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Atong awiton ang katapusang awit kung manlakaw kita.
Salamat o Dios dining pagtapos sa among pagsimba karon. Labaw sa tanan, salamat sa imong mga pulong nga among gitun-an. Kami nag-aampo Ginoo nga pinaagi sa imong mensahe. Mulaw pa ang among relasyon diha kanimo. Malig-on ang among mga pagtuo kay daghan pa nga mga pagsulay umabot sa umaabot o Dios. Apan andam kami nga matubang ining tanan kay kami nagasalig kanimo lamang. Kami nasayod nga si Kristo na among Ginoo manluluwas anaa sa among kinabuhi ug siya magauban kanamo. Ako nag-aampo dining imong mga anak nga nagaluhod karon, dala ilang mga pagpasalamat, ilang mga hangyo. Ako nag-aampo kanila o Dios, panalangini sila. Tubaga sila sa ilang mga suliran. Hatagi sila Ginoo sa imong grasya, sa imong kaluoy ug higuna ang ilang mga kinabuhi. Ug ako nag-aampo nga madawat unta ang ilang gipangayo niya kanimo. Pinaagi sa kadako sa ilang pagtuo. Ug karon ang grasya ni Kristo nga atong manluluwas, ang gugma sa Dios Amahan, ug ang kalinaw sa balaang Espiritu maanaa kaninyong tanan karon ug hangtod sa walay katapusan. Amen. May the Lord rise Karen, mga